أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعن به أبداننا وأكثر بها لساننا وقول بها عزنا وأسرع بها فهمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. الكتاب الرابع في القياس من أدلة الشرعية وهو لغة التقدير والمساواة واصطلاحا حمل معلوم على معلوم بمعنى متصور أي إلحاقه به في حكمه لمساواته له في علة حكمه بأن توجد بتمامها في المحمول عند الحامل وهو المجتهد مطلقا أو مقيدا وافق ما في نفس الأمر أولى بأن ظهر غلطه فتناول الحد القياسي فتناول الحد القياس الفاسد كالصحيح إله. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kitabur Rabi'u bermula kitab yang keempat. Fil qiyasi itu sabit pada qiyas. Bermula kitab yang keempat itu sabit pada qiyas. Min adillati syar'iyyati, hal keadaan qiyas itu sabit daripada dalil-dalil yang bangsa syariat. Hal keadaan qiyas itu sabit daripada dalil-dalil yang bangsa syariat. Jadi malamnya getanyo kata tamong kepada kitab yang keput, yaitu kitab yang keputnya menjelaskan tentang pembahasan qiyas. Qiyas yang toh, qiyas yang qiyas tersebut merupakan dalil-dalil syariat. Qiyas yang merupakan keadaan qiyas tersebut qiyas yang dalil syariat. Jadi watenekeun kitab yang keput, maka katente na yang ketiga, kedua dan yang pertama. Jadi sebagaimana yang kita tupu dalil-dalil syariat, yaitu putboh menurut ahli sunnah wal jamaah. Yang pertama adalah Al-Quran, yang kedua adalah sunnah, yang ketiga adalah ijma', yang keempat adalah qiyas. Maka dinya wategekeun kitab yang keempat, yaitu dalil-dalil syariat. Itulah yang keputnya, yaitu qiyas. Ingat, itu baik putar yang keput. Tetekeun kitab yang keput daripada adillah syar'iyah. So adillah syar'iyah, Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Berarti qiyas hidup bak urutan yang
yang keput. Ka. Kemudian watene pegahino al-kitabur rabi' fil qiyasi min adillati syar'iyyah. Yang syabah jumlah. Syabah jumlah min adillati syar'iyyah yang merupakan gehal daripada qiyas. Sama dengan keadaan qiyas yang dimaksudkan di sini adalah qiyas yang qiyas yang menjadi dalil syariat. Karena juga qiyas yang hanya menjadi dalil syariat. Tuh, qiyas syarti. Qiyas dalam ilmu mantik. Qiyas istisnai kena. Yang berarti qiyas ilmu qiyas dalam ilmu mantik. Sehingga hino oleh tungku musannaf gehal. Sebenarnya gepunyata keadaan qiyas yang dimaksudkan di sini adalah bukan qiyas mantiki, tapi qiyas yang merupakan dalil syar'i. Ya, jadi sumber hukum nuku naput Al-Quran, hadis, munyahidih atau nubah dengan akhbar, ya kan? Kemudian ijma' dan yang keempat adalah qiyas. Ya. Kah? Kah. Kemudian menyatakan nyo pembahasan tentang qiyasnyo getak ke daripada pembahasan ijma' itu. Getak ke daripada pembahasan ijma'. Karena walaupun yang sama-sama menjadi dalil, kan? Akan tetapi secara kemuliaan lebih mulia ijma' daripada qiyas. Kon pada kekuatan. Adapun pada kekuatan, sebagaimana ilikut ijma' adalah menjadi hujjah, ya kan? Ijma' hujjah. Kena dia ilikut wal asah, ya kan? Ijma'nya adalah hujjah je ke dalil. Menancit ukanya untuk wal qiyas hujjatun fi umurid dunia wa kaza fi ghairiha. Jadi pada secara kekuatan, ijma' dengan qiyasnya sama juga kekuatan, hanya beda. Bisa menjadi dalil untuk keduanya. Akan tetapi nisbah pada kemuliaan, ijma' dengan qiyas, maka lebih mulia ijma'. Kerana mulia ijma', ipai. Para ulama, kesepakatan para ulama. Sehingga gedahulukan pembahasan ijma' daripada pembahasan qiyas. Kan? Gedahulukan pembahasan ijma' daripada qiyas. Walaupun menyatakan menan, menyatakan takalan secara yang lain, maka lebih qiyas daripada ijma'. Maka lebih qiyas daripada ijma'. Karena terkadang ijma'nya terjadi daripada qiyas. Berarti nak terjadi ijma' para ulama baki qiyas. Hukum yang sebut dengan jalan qiyas. Kaya kan? Kemudian ijma' oleh para ulama, sepakat para ulama pada hukum tersebut. Apakah sepakat dengan secara perbuatan dan perkataan ataupun hanya diam. Berarti menyokamanan menyatakan ditacok secara urutan yang lebih awal kenyo ada aja kenyo lebih awal qiyas. Karena terkadang terjadi ijma'nya daripada qiyas. Masa kawak ijma' lain dah bahas. Hanya menyatakan link kepada hal yang lain. Kah? Ini sebenarnya menyonya cuma hanya pegah mentang ratna. Berarti menyatakan dari segi kemuliaan lebih mulia ijma' daripada qiyas. Sehingga gedahulu ijma'. Tapi dari segi kekuatan antara ijma' dan qiyas, antara qiyas dan ijma' sama. Sama-sama bisa menjadi dalil. Kah? Nyankah? Berarti maksud daripada min adillati syar'iyyah yang gebah hal hinan adalah gepenyata yang bahawasanya qiyas yang akan nubahas di sini adalah qiyas dalil syar'i, bukan qiyas mantiki. Qiyas dalam ilmu mantik itulah qiyas syarti, qiyas istisnai dan lain sebagainya. Nyankah? Wahwa dan bermula dianya qiyas logatan pada logat.
dan bermula dianya qiyas secara bahasa at-taqdiru wal musawatu. Itu perkiraan dan persamaan. Itu perkiraan dan persamaan. Jadi pengertian daripada qiyas secara logat, secara umum, secara bahasa adalah takdir. Perkiraan. Punya bahasa kita tengok atas adalah ura-ura. Ya, ura-ura. Iban? Takdir. Jadi angka mengukurkan, mengirakan, sama had perkiraan. Tabuh bahasa agak lagi bahasa mentakdirkan. Yang kan barang hana pasti. Kayo kan? Ura-ura ni bahasa katanya. Kayo punya tekedi dasar gecok makna logat daripada qiyas takdir. Mio dalam kitab Riyadhatul Uqul yang gecok daripada kun ura-ura qasamtul arda bil qasbah. Qistul arda qasad bukan bil qasbah. Qistal arda bil qasbah. Jadi makna dia apa? Qaddar taha biha. Jadi istilahnya qasbahnya berarti dengan batang. Diperkirakan ataupun ukur sama ya. Ura-ura punya bahasa Aceh. Olian najid makna daripada qiyas secara bahasa adalah musawah, persamaan, menyamakan. Menyamakan. Jadi lagaian dia hanya secara bahasa. Jadi lebih umum makna. Berarti memperkirakan, mengukurkan, menyamakan. Yang adalah makna qiyas yang lughawi. Wa istilahan dan pada istilah. Dan bermula dianya qiyas istilahan pada istilah. Hamlun ma'lum ala ma'lumen akhar. Hamlu ma'lumen ala ma'lumen. Itu membawakan yang maklum di atas maklum yang lain. Membawa. Makna hamlun ba. Membawa sesuatu yang maklum di atas maklum yang lain. Iban makna maklum. Bimakna mutasawwarin. Dengan makna yang ditasawurkan. Yang disurahkan ataupun yang dibayangkan. Yang dipikirkan pijit. Dengan makna yang ditasawurkan, yang dipikirkan ataupun yang dibayangkan. Artinya apa makna hamlu ma'lumen ala ma'lum? Ilhaquhu bihi. Ilhaquhu bihi. Artinya menghubungkannya maklum yang lain ataupun maklum yang kedua bihi dengannya maklum yang pertama. Menghubungkan maklum yang kedua bihi dengannya maklum yang pertama. Pad hubung fi hukmihi pada hukumnya maklum yang pertama. Pada hukumnya maklum yang pertama. Pakan ke hubung. Ataupun yang kedua pakan ke bawah. Kayu kan? Li musawatihi lahu. Karena samanya maklum yang kedua. Lahu baginya maklum yang pertama. Pak sama. Fi illati hukmih. Pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Yang kode zamir berupa. Pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Kiban surah. Sama. Dengan bahawa tujada bitamamiha. Diperdapatkan. Akan ianya ilat. Bitamamiha.
dengan sempurnanya ilat fil mahmul pada yang dibawakan. Fil mahmul pada yang dibawakan. Di sisi indal hamil, di sisi si hamil, di sisi orang yang membawa. Wahwa, dan bermula dianya si hamil, mujtahidu mutlaqan. Itu mujtahid, hal keadaan mujtahid itu mutlak. Au muqayyadan, ataupun hal keadaan mujtahid itu yang dikaitkan. Wafaqa ma fi nafsil amri. Cocok ada ianya bawa. Ataupun qiyas tu. Cocok ada ianya bawa akan barang yang ada ia pada nafsil amri. Pada diri urusan ataupun pada kenyataan. Aula ataupun tidak cocok. Kiban surat tidak cocok. Bi'an dhahara ghaltu. Dengan bahawa nampaklah tersalahnya bawah ataupun kias. Kan tunggu. Kan. Jadi, nyo walaupun baca-baca saja, nyo berfaham sebenarnya. Iban yang gekun dengan kias. Kan. Ino tak ulang kaji baca. Menyo dalam kitab yang lain, dalam kitab Nufat kibang tak ada kias ini. Raddul far'i. Ya kan? Raddul far'i ilal asli bi'illatin tajma'uhuma bil hukmi. Ya kan? Mengembalikan furu' cabang kepada asal dengan illat, dengan sebab illat yang menghimpunkan yang ilat akan keduanya cabang dan asal. Pat mengumpulkan pada hukum. Kah, nyan dalam nufhat ataupun dalam warkat. Kah. Hino getak arif dalam merayah yang gekun dengan qiyas ba istilah. Artinya sepakat. Ya kan? Ahli usul. Sepakat ahli usul. Istilah. Kan nisbah kepada syarak. Kan pada syarak. Punya pada syarak. Makna yang dipaham daripada dalil. Tekennya pada syarak. Yang artinya pengertian yang dipaham daripada dalil Al-Quran dan hadis. Adapun ini teken pada istilah. Istilah ini adalah istilah ulama usul. Kelompok. Yang gekun dengan qiyas adalah hamlu ma'lumen ala ma'lum. Membawakan sesuatu yang maklum di atas maklum yang lain. Kaedah lepun. Maklum ala maklum. Nakirah ulang nakirah. Maka lain. Ghairuh. Nakirah ulang nakirah. Ghairuh. Lain. Jadi maklum yang pertama. Sesuatu yang maklum yang pertama dengan sesuatu maklum yang kedua, nyo adalah berbeda. Kan? Jadi yang gekun dengan kias kiban membawakan yang maklum di atas maklum yang lain. Pakan gebang karena samanya maklum yang lain. Pak sama pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Jadi secara kesimpulan ini, pengertian daripada kias secara istilah adalah taba membawakan sesuatu yang maklum dia ada maklum yang lain. Dia ada maklum yang lain. Yang taba tersebut pakan karena sama. Sama antara maklum yang lainnya bagi maklum yang pertama. Pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Nya'ehna ilih. Awat cocok pemahaman hamlu maklumen ala maklum. Dengan maklum yang pertama putar. Atau punya tekedi takalan rukun daripada kias adalah
makis alih. Barang yang gekias. Ayo kan? Olian makis alih. Tempat gekias. Yang gekias ati uji. Ka. Munya hino ge ibarat dengan hamlun. Sama dengan punya hamlun tu mahmul dan mahmul alih. Kau nyan cara dipahami. Mahmul dan mahmul alih. Ataupun punya kita dengar rukun makis alih. Maka hino hamlu ma'lumen ala ma'lumen. Nyantoh makis. Ha? Maklum? Maklum yang pun. Nyan makis. Makis alih? Maklumen yang kedua. Nyawa. Munyo hino toh asal. Yang kedua asal. Ke yang pertama asal. Akan ke. Ka. Yang kale, ya. Ka, ino muno. Ya, ino taploh no tu. Yang kunci jule, yang kala tahu surah. Maka dia bunuh long kembalikan kepada batalih lafaz ra'dul far'i ilal asli. Ka. Ino membawakan maklum yang pertama dan maklum yang kedua. Makna maklumnya tu? Makna maklum adalah mutasawwar. Sesuatu yang digambarkan. Sesuatu yang mentang dalam bayang. Sesuatu yang mentang dalam bayangan. Kak, makanya watakan sesuatu yang na dalam bayangan, maklumnya konyo masdari ilmon. Ilmon. Ilmon tu mana ilmon? Ya, yakin. Patiba atakan puno makna maklum adalah yang digambarkan. Yang dihayalkan, yang dipilih. Berarti mentang dalam gambaran. Kayo kan? Kayo? Maka muyo tacok secara makna daripada mutasawwar taken maklum muyo gebuh makna maklum mutasawwar, maka maklumnya nugu kan hanya bak yakin mentang. Karena muyo taken maklum muno sesuatu yang diyakinkan, sesuatu yang diilmukan. Nya muyo tacok makna lafaz maklum. Tapi kan menan makna maklum di sini, makanya dengan bupah makna maklum di sini adalah makna maklum mutasawwar. Makna mutasawwar sesuatu yang dipikirkan, ditasawurkan. Sama dengan atakan dengan maklum, maksud dengan maklum sesuatu yang ditasawurkan, maka termasuk kepada betul-betul maklum, itulah yakin, dan termasuk juga berarti dani yang secara prasangka. Ataupun sabotu adalah i'tikad. Secara memang betul-betul keyakinan hati. Nah, jadi bukan ada yang tasawur. Tasawurnya kan berbeda-beda. Ada kala na tasawur yang dipikirkan ataupun dibayangkan dengan secara ilmu. Tahu kan? Secara yakin. Nah, yang tasawur adalah secara prasangka. Yang dengan dan. Nah, yang tasawur adalah secara i'tikad. I'tikadnya adalah memang dari hati. Hati itu kan mantap tak. Makanya umum ini. Atakan hamlun maklumnya umum. Taken maklum ini, jid perkara yang yakini, jid perkara yang dani, dan jid perkara yang i'tikad. Jid perkara yang i'tikadi. Ka. Handa depu dan aku buta surah hamlun maklum ala maklum. Ge'at artinya ilhaquhu bihi fi hukmihi. Menghubungkannya maklum yang kedua. Bihi dengannya maklum yang pertama. Pada hukumnya maklum yang pertama. Pakan kehubung. Karena samanya maklum yang kedua. Karena samanya maklum. Buna ilhaku menghubungkannya maklum yang kedua dengannya maklum yang pertama pada hukumnya maklum yang pertama. Ini baru dah kalian kiban paham makna. Pada hukumnya maklum yang pertama. Pakan
Karena samanya maklum yang kedua. Baginya maklum yang pertama pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Ka. Munyo lagi yang tabuh makna ni. Sama dengan yang jid kepada makis alih tau. Yang kepun. Berarti maklum yang kedua makis. Kaya kan? Ka. Nyo longkalan ahwate ge syarah dalam kitab Riyadhatul Uqul lagian bertiga oi. Lagian ge oi maksud daripada ilhaquhu bihi fi hukmih. Ka. Tiga oi no ataikun oi ilhaquhu artinya menghubungkan maklum yang kedua. Bihi dengannya maklum yang pertama. Pat hubung pada hukumnya maklum yang pertama. Bahkan karena sama maklum yang kedua bagi maklum yang pertama pada ilat hukum maklum yang pertama. Ka. Ino hamlun ku. Hamlun mana hamlun? Bawa. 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 Bawa ataupun membawakan maklum. Maklumnya bunuh adalah sesuatu yang tergambarkan. Baik yang secara yakin ataupun secara dan ataupun secara zanni. Ka. Ala maklumen. Kaikun ala maklumen munyo tekedi bunuh tacok langsung berarti gebah maklum yang pertama itu dak tu maklum yang kedua. Ini sama dengan maklum yang kedua. Niat adalah asal. Ka? Ini munyo tekedi tacok makna hamlun langsung berarti bawa. Bawa maklum. Ataikun bawa maklum yang pertama atas maklum yang kedua. Maksudnya bukan. Ada maklum yang keduanya, maklum yang kedua gebah bab maklum yang pertama. Makanya whatever ya kan? Gehubungkan maklum yang keduanya. Tahu maklum yang kedua? Itulah makis. Ha hubungkan di atas maklum yang pertama. Yang menjadi makis alih. Bahkan hubungkan. Karena sama maklum yang kedua. Bagi maklum yang pertama pada hukumnya maklum yang pertama. Ya. Karena dapat fahamkan bahwa ini begini itu maklum. Ya. Bagaimana menghubungkannya maklum yang pertama dengannya yang kedua. Ya. Yang kedua. Sama dengan ini kita banding lagi ada pegang alirnya berarti antara mahkum dan hukum. Maka tetap apabila tabu makna menghubungkannya maklum yang pertama dengan yang maklum yang kedua, maka menyedari berarti dengan yang kedua maklum yang kedua dengan yang maklum yang pertama. Maka tetap maklum yang pertamanya menjadi mati, bukan maknali. Tetap berarti maklum yang pertamanya menjadi mati, bukan maknali. Karena maklum ini. Karena kan dia kan tak dia. Ya. Jadi menghubungkannya berarti maklum yang kedua dengan yang pertama. Menghubungkan maklum yang kedua dengan maklum yang pertama. Menghubungkan maklum yang kedua dengan maklum yang pertama. Berarti maklum yang keduanya tu makis alih. Hubung dengan maklum yang pertama, makis.
fi hukmihi pada hukum maklum yang pertama. Dia punya hukum maklum yang pertama, payah terpegat yang pertamanya makin saleh. Karena samanya menyebutkan maklum yang kedua. Bagi maklum yang pertama. Kayo kan? Kayo boleh? Kah? Pak sama. Pada ilat hukumnya maklum yang pertama. Ya kan? Nyan munyo atna dalam kitab Riyadatul Uqul. Nyo galam taslim nyo biasalah. Galam taslim. Nyo komplain nyo galam taslim. Maka ji long buno berarti sampai dari pun long mula ti ta'rif dalam nubha ile. Ka. Munyo lagi yan wate gesyarahnya gesyarah. Gesyarah le urang yang syarah pegah je. Tanya terima lagi yang cara gesyarah. Sedangkan ibarat hamlun ma'lumin ala ma'lum. Dengan ala ibarat lomba ala ma'lum. Berarti menandakan alanya kau nyata kunju berarti istilah majadi kan? Ya kan? 32 datu ji. Sama dengan putar ji. Makis makis alih kan makisnya bukan? Dia terima lagi yang syarah. Ya lu bunuhkan kalau apa surah kalau. Cuma tak cok perbandingan. Nak karena syarah berarti 6 lagi yang bagi aju. Nah jalan untuk bertambah berarti ke lagi yang surah. Puna payah balik mesti kadang alanya dia terpakai kepada faedah lain baik terpakai ala istilah. Baik untuk roda balik surah agak tu. Kadangnya karena surahnya kan menjadi bahan perbandingan. Itu saja benar. Kalau nak surah agak tambah lagi kan. Menurut nazar kita yo. Kiban bak surahnya. Nak tertuju pun hana. Hana tertuju pakai. Rena balik ni. Kadang agak yang pakai mana ala lain. Iban surah berhubungan dengan bahwa ilat yang nabak maklum yang asalnya itu pemberi yang tadi. Ilat yang nabak maklum yang asalnya. Nah dipendapat secara sempurna bak mahmul. Kan dari Imam tadi kita kan yang bahwa maklum yang sebenarnya yang mahmul. Dan dalam artian ketika dia menjadi mahmul, dia merupakan hadis. Karena ketemu ilat yang nabak asal, naidi itu dengan nabak mahmul. Ini kita hubungi. Secara ibarat kan. Itu yang Itu. Karena ada itu halaman maklumnya yang boleh ke mahmul mesti yang ku. Wajib yang ku. Halaman mahmul juga wajib mahmul. Ya, makanya kan lagi lembaga penuh hamlun. Kena si hamil. Si hamil urang. Mujtahid. Mahmul. Barang yang gehamal. Dan nak mahmul mahmul alih. Ya kan? Ini kalau hedat tu dah. Kaji lungkun bunuh ta'arif pun idih berarti radul far'i ilal asli. Ya kan? Yang tujuan untuk menjadi bahan perbandingan katanya. Kaji tunggu. Nyolah katanya berarti kan fanatik ke kurang. Fanatik ke ilmu. Boleh jadi kita pegah bunuh. Kadang-kadang silap. Kadang-kadang kan silap.
Tanya yang guru ilmu hati bertanggung lagi agak yang maksudkan. Ka. Jadi setiap pun kitab yang kita baca naga pegat dan kumusane. Ada kala bab mukadimah ataupun bab ujung menyodada seperti kekurangan, diperbaiki, lebih mampu. Betul kan? Kena kepegah menan tanpa mengurangi. Jadi makanya nyo la ala sawab. La ala sawab. Kakeh tu. Lagi yang kena perbandingan dalam nufaat. Kak. Maka di makna betul ada bermakna. Yang makna tekun hamlu ma'lumen ala ma'lum. Mana cak kesimpulan. Itu menurut nazar katanya, menurut pandangan katanya, nyo makna dia adalah yang gekun dengan kias beristilah hamlu ma'lumen ala ma'lum, membawakan sesuatu yang maklum di atas maklum yang lain. Di makna maklum yang lainnya adalah makis alih. Tahu kan? Makis alih. Dasar. Tahu kan? Maklumnya adalah makis. Ka. Berarti makna maklum ini baik yang tergambarkan hinan dengan secara ilmu yakin, baik secara dhanni ataupun secara i'tikadi. Maknanya apa? Ilhaquhu. Dan ilhaquhu-nya berarti ilhaquhu lagi urutan je berarti. Tak urutan. Hamlu ma'lumen. Menghubungkannya yang maklum. Dengan penghubung yang maklum. Dengan maklum yang lah. Dengan maklum yang lain. Menghubungkannya yang maklum dengan penghubungkan dengannya maklum yang lain. Berarti maklum yang lainnya dasar. Pat hubungkan fi hukmihi pada hukumnya maklum yang lain. Bahkan hubung li musawatihi, ya kan? Sebenarnya kun maklum yang lainnya kan dipahami daripada maklum yang pertama. Kun maklum yang lain untuk membedakan maklum dengan maklum antara. Kaya kan? Bentuk mana? Seolah-olah tekun maklum yang lain, maklumnya dipaham lagi surah dilalah. Kan benar? Ngoh kan? Betul kecoh tu. Pakon li musawatihi karena samanya maklum yang pertama bagi maklum yang kedua. Bagi maklum yang kedua. Pak sama pada ilat hukumnya maklum yang kedua. Berarti dia baikkan maklum yang lain tu. Maklum pertama dengan maklum kedua. Kan? Segatuk makna. Bermula kias pada istilah itu membawakan maklum yang pertama. Membawakan maklum yang pertama di atas maklum yang kedua. Dengan makna, pemakna maklum dengan makna mutasawir yang digambarkan. Artinya menghubungkan maklum yang pertama dengannya maklum yang kedua pada hukumnya maklum yang kedua. Yang kedua apakah karena samanya maklum yang pertama baginya maklum yang kedua pada ilat hukumnya maklum yang kedua. Kiban surah nuku sama pada ilat. Bi antujada bi tamamiha. Dengan bahawa diperdapatkan akan ilat hukumnya maklum yang kedua dengan sempurnanya ilat pada mahmul, pada yang dibawakan itulah maklum yang pertama. Di sisi sama indah hamil di sisi si hamil orang yang menanggung ataupun membawa. Kah. Nyo kata Muslim kan? Kata Muslim mati. Kan kemuliaan kan? Kah. Kiban yang kukun kias. Yang kukun kias adalah tabar maklum yang pertama. Sesuatu yang tergambarkan berarti yang kanan adalah ulai kedaya baiknya secara yakin ataupun secara prasangka ataupun secara i'tikad. Tabar kepada maklum yang lain. Itulah maklum yang kedua. Bahkan tabayan. Makna tabayan ku tahubung. Tahubungkan berarti bunuh sesuatu yang pertama. Kaya kan? Yang kana laulai katanya bunuh baik yang na laulai secara yakin. Ataupun secara i'tikad ataupun secara zanni. Kaya kan? Dengan sesuatu yang kedua bunuh bak hukum. Tahubungkan. Tapi sama je bak hukum. Tahubungkan je bak hukum. Bahkan karena sama berarti maklum yang kedua bagi maklum yang pertama pada ilah hukum. Tabari bah hukum. Makna dia tak hubungkan
tak hubungkan berarti yang kedua, yang pertama bagi yang kedua buno, bak hukum. Pakan tak hubungkan karena sama, ya kan? Yang sama buno yang pertama bagi yang kedua bahu hukum. Bak hukum tak hubung. Sama lipat bak ilat hukum. Bak ilat hukum. Ilat hukum dah, ilat hukum yang kedua. Gimana makna sama bak ilat hukum yang kedua? Yang diperhatikan. Maknanya adalah tarumpak ilat hukum yang keduanya. Tarumpak ilat hukum yang keduanya. Apa tarumpak? Tarumpak cit bak mahmul. Itulah bak yang pertama. Gimana tarumpak? Dengan secara sempurna. Dapat dapatkan ilat yang nak bak maklum yang kedua. Kan? Ilat yang nak bak maklum yang kedua iaitu bak mahmul dapat dapatkan. Bak maklum yang pertama ilat yang sempurna. Walaupun kedeh ilat yang nak pada maklum yang pertama di bawah ilat yang nak pada maklum yang kedua. Kemana di ilat pada furu', ilat pada cabang di bawah ilat yang nak pada asal. Tapi secara sempurna nak ilat. Secara sempurna nak ilat. Ilat yang sempurna yang nak bak maklum yang kedua, naik dua bak yang pertama. Karena buno sama maklum yang pertama bagi maklum yang kedua pada ilat hukum maklum yang kedua, maka hubungkanlah maklum yang pertama di atas maklum yang kedua. Nampak kira-kira? Ya, maka ini cocok kepada makna kias. Makis dengan makis alih. Makis alih adalah dasar. Dia punya hukum dan punya dalil. Makis adalah barang yang kias. Ini cocok barang yang pertama adalah makis guna barang yang kias. Geba kena. Gepeduk bak makis alih. Pakan gepeduk bak makis alih untuk dihubungkan sama bak hukum. Putah hukum makis alih bunuh. Harim umpama. Maka hukum makis juga harim. Kalau kan? Pakan kah hubungkan bak hukum sama harim? Karena sama bak ilat hukum. Antara makis dengan makis alih sama bak ilat hukum. Tok ilat hukum. Ilat hukum harim yang na bak makis alih. Na secara sempurna bak makis. Walaupun secara ilat ni lebih kurang. Mana lebih kurang? Kadang lebih tinggi ilat yang na pada makis alih ketimbang daripada ilat bak makis. Dan sekalipun kenan kedai. Yang penting ilat yang sempurnanya. Nah. Contoh aku. Contoh. Jadi yang menjadi patokan wataikun buna bita mamiha fil mahmul. Ilat yang na bak mahmul bersempurna lagi ilat yang na bak mahmul alih. Ilat yang na bak makis bersempurna lagi ilat yang na bak makis alih. Gimana mana bersempurna aku? Contoh. Gandum. Gekias bak beras gekias bak gandum. Beras gekiaskan bak gandum. Yang nadalil secara resmi pak gandum. Dalam hadis berarti gandum wajib zakat kan? Pakai wajib zakat. Makanan apa? Kenyanya lah sah. Dalil hadis jelas. Gandum wajib zakat karena makanan pokok. Ini kias tu beras. Arusnya beras hanya tersebut dalam hadis sungguh. Untuk wajib zakat. Tapi gecok berasnya gekiaskan, gehubungkan berarti bak gandum. Bak hukum. Berarti sama dengan berarti guna wajib zakat bak gandum. Beras juga wajib zakat. Pakai kias. Karena antara beras yang menjadi makis dengan gandum yang menjadi makis alih sama nunggu. Pak sama bak ilat hukum. Toh ilat hukum mana? Ilat bak gandum wajib zakat makanan pokok. Ilat bak beras wajib zakat juga kita pertama makanan pokok karena beras juga makanan pokok. Walaupun kita tingkatan makanan pokok yang nak bak beras dan bak gandum berbeza. Ya bukan? Makanya ataigukan bi antu jada bi tamamiha maknai ilat dasar. Ilat dasar nah. Baik tak bersama tingkatan ilatnya sama. Ya, ben tu harus disamakan berarti ilat bukan makis dengan makis alihnya sama persis hana. Cibancit.
yang ilat dasar di mentang. Kan? Ilat dasar di mentang nyo bersempurna nah. Kak nya terbayang gua? Hah? Ka berarti sama dengan nyo kana surah tu. Ya. Berarti makna qiyas adalah hamlu ma'lumin ala ma'lum li musawatihi fi ilati hukmih. Membawakan yang maklum di atas maklum yang lain karena sama maklum baginya maklum yang lain pada ilat hukumnya maklum yang lain. Ya, sama dengan radul far'i ilal asli. Jadi yang kekenzaman itu akan berhukum ku salah. Maka jika engkau terpahami dia tekan radul far'i ilal asli bi'illatin tajma'uhuma fil hukmi. Yang mengumpulkan ianya ilat akan kedua furuk dan asal pada hukum. Le ilatnya nuku dipusapat berarti antara furuk dan asal berhukum. Sama dengan buta. Sama keduanya pada ilat hukum. Bukan sama furuk dan asal. Justru gara-gara sama pada ilat hukum, makanya dihubungkan antara furuk dengan asal. Kibang kului. Olian yang banyak bukan yang samanya bakso indah hamil. Sama antara furuk dan asal, itulah maklum yang pertama bagi maklum yang kedua pada ilat hukum di sisi sama di sisi si hamil. Si hamil niku wahwa mujtahid mutlak. Si hamilnya adalah orang yang banyak, orang yang kiasnya adalah mujtahid mutlak. Ataupun mujtahid muqayyad. Mujtahid muqayyad. Tak mujtahid muqayyad niku. Mujtahid muqayyad yang kait. Tekun mujtahid mutlak berarti mujtahid yang hana kait. Mujtahid yang hana kait. Berarti punya mujtahid muqayyad yang kait. Tak kait. Berkait dengan mazhab, mujtahid mazhab. Berkait dengan fatwa, mujtahid fatwa. Makanya tekun ini karena sama maklum yang pertama bagi maklum yang kedua pada ilat hukumnya di sisi si hamil. So si hamilnya adalah mujtahid mutlak ataupun mujtahid mazhab ataupun mujtahid fatwa. Tekun mujtahid hana kait tapu. Ya kan? So mujtahid hana kait tapu. Berarti imam yang put tu, Imam Syafi'i, Imam Malik. Ya kan? Imam Hanbali. Imam Hanafi. Man yang kait tu. Berarti yang di bawahnya. So di bawahnya. Di dalam mazhab pun di bawah mujtahid mutlak. Berarti enam mujtahid mazhab. Mujtahid dalam mazhab. Enam mujtahid fatwa. Yang si hamil. Yang kait le. Wafaqa ma fi nafsil amri. Yang muafakat ianya hamal akan barang pada nafsul amri ataupun hana. Kibantura hana dengan bahawa nampaklah tersalah, nyatalah tersalah. Jadi hana tinjau tapun ku, ataupun dengan kian ku membawakan sesuatu yang maklum datu maklum yang lain karena samanya maklum bagi maklum yang lain pada ilat hukum di sisi hamil. Nyo apakah si hamilnya tungku awate di hamil ini cocok dengan nafsul amri? Cocok dengan kenyataannya ataupun hana cocok. Kibantura hana cocok, hana sesuai dengan kenyataanku, nyatanya salah. Nah, kekenci. Yang penting karena radul far'i ila asli, karena hamlun maklum ala maklumin li musawati fi ilati hukmih. Kagak dengan qiyas. Nam hoi leh. Jadi hana itibar kepada buteng hana betul hana. Ini kalau hana buteng hana betul ya. Ya kan? Kayak leh. Ataikun sama bakso si hamil. Masih hamilnya ba'di murudi sama. Maka boleh jadi berarti si hamilnya mujtahid mutlak, boleh jadi si hamilnya mujtahid fatwa, boleh jadi si hamilnya mujtahid mazhab. Awaknya yang sama. Awaknya yang sama bukan mudah awaknya sama berarti ilat yang na maklum yang pertama dengan ilat yang na maklum yang kedua sama. Ya kan? Nyan menan. Maka mereka menanuku fatanawalul haddu qiyasal fasid, maka mengumumilah oleh ta'rif akan qiyas fasid sama lagi qiyas yang sahih. Maka dia punya ta'rif hamlu ma'lumin ala ma'lumin li musawati fi illatin hukmih. Nyan tu ta'rifnya umum tu.
Nyan itamong berarti kias yang betul. Nyan kajilah le. Dan itamong kias yang pasti. Berarti itanawul le ta'arif tersebut, le pengertian tersebut kepada kias yang fasid sama lagi kias yang sahih, sama lagi kias yang betul. Kiban kias yang betul niku, kias yang betul, kias yang muafakat bagi nafsul amri. Kias yang salah kiban kias yang fasid, kias yang rusak, kias yang hana muafakat dengan nafsul amri. Kaile. Karena pada dasarnya kiasnya niku adalah syariah apa bedo. Kitabur Rabi' fil qiyas min adillati syariah. Menyodai syariah. Sapegat dalilnya. Syari'. Makanya kiasnya niku baru bisa menjadi dalil kias yang betul, yang sesuai dengan syari'. Punya hal dengan syari' lanjut. Punya hana muafakat dengan syari'. Gugeng kias fasid. Hana gugengnya adalah syariah. Sama dengan pada hakikatnya kiasnya siapa je? Siapa nak? Syari'. Syari'. Kan mujtahid ku. Nak apa boleh? Pu ku apa udin? Pu ke. Kiban. Kan pu. Ah? Kan hai nyo. Hai bak kias sebab. Kan tanya kan nyo walaupun baju-baju lagi ada berapa no bumuho. Nyo bunuh kena bet terlanjut le lagi lembah bunuh. Berarti bahal nazar. Kaya lagi lom pegah bunuh. Yang lagi terjemah. Terjemahnya menurut kan mana? Maka dia tanya fanatik anjuk kurang. Fanatik ke ilmu. Punya fanatik kurang ada salah pun. Betul. Maka karena kata orang. Padahal orangnya nak salah. Hai memang menurut nanyan menang. Drog sendiri berarti gak akui kan? Hai menurut dengar menang. Tapi hana mandum ci. Ya, makanya kita pegah bunuh sebenarnya hana mandum. Hai menurut lagi contoh PJO dah pegah. Nyo mahal nazar kita nyo bunuh. Menurut kita nyo kan bunuh keliru Kalau kan salah. Menurut nyo. Menurut nyo berarti nyo bunuh yang atas kebuah no nya menurut nyo salah Salah. Menurut nyo tapi menurut ilmu bangai nyo. Kadang nak jalan lain kan cara memahami. Kadang. Kakak bek nyo kena kiban kah? Kok kan kuafi kiban? Kan putana yan, kiban? Maka dia dalam takrifnya nuku umumi kepada kias yang pasti. Ka. Wa in khussal mahdud dan jika dikhususkan akan takrif dengan yang sahih, dengan kias yang sahih, hudifa minal hadil akhiru. Niscaya dibuangkan daripada takrif akan yang akhir. Wawa dan bermula dianya yang akhir, itu indal hamili. Itu kata-kata indal hamili. Fala yatanawalu hina idzin, maka tidak mencakupi pada ketika itu illa sahihu, kecuali oleh kias yang sahih. Kenapa demikian? Li'in surafi, karena berpalinglah musawah yang mutlak, menyamakan yang mutlak ila ma fi nafsil amri, kepada barang pada diri urusan, kepada barang pada kenyataan. Berarti nafsul amri kenyataan ataupun realita, fakta. Fakta. Teman ku munyo tekeditan khususkan takrifnya dengan kias yang sahih mendang. Yang kiban tak ada ku? Nyan gebah dalam takrif atau yang akhir. Tu atau yang akhir indal hamidi. Atau takrif benar kiban tak ada kias? Pengertian kias beristilah adalah hamlun ma'lumin ala ma'lumin li musawwati fi illati hukmi indal hamili. Yang munyo tekeditan khusus kias yang sahih mentang. Kias yang betul mentang nyan boh kata-kata indal hamili. Jadi munyo kata boh kata-kata indal hamili nyan hanaruh le berarti kepada kias yang fasid. Berarti khusus
di ketika yang roh hanya kias yang sahih mentang, kias yang betul mentang. Pakan berarti kepada kias yang betul mentang karena berpaling musawah mutlak. Siapa mana musawah mutlak? Guna hamlun ma'luman ala ma'lum makna kias bak lorat kena musawah. Jadi musawah yang mutlak menyamakan maklum datu maklum, kan? Ataupun membawakan maklum datu maklum berarti bunuh hana kaitkan indal hamil yang langsung makna dia adalah kepada bersama kepada nafsul amri. Yang cocok dengan nafsul amri. Musawah mutlak langsung berpaling kepada barang pada nafsul amri. Karena hana kait hamil pun. Tekum sama. Pakai munan aku. Ya, lagi kaedah aja. Lagi kaedah. Lagi kaedah. Tu kaedah. Li anna syai' inda utliqa unsurifa ilal fardil kamil. Karena sesuatu apabila diitlakkan, tidak dikaitkan, yang dipalingkan juga kepada farad yang sempurna. Jadi farad yang sempurna tahu yang betul. Watagekeun butakeun dalam keadaan idza utikal lafzu apabila diucapkan satu lafaz maka dipertanggungjawabkan datu kamil yang sempurna. Watagekeun kablo bolimo tipluh boh mesti. Yang makna tipluh boh yang apa? Tipluh boh yang sempurna bela baik bela dikurung boh dengar. Bahkan karena halal kait depu-depu. Maka dia menanjib pun ketika berarti hamlun maklum halakai indal hamil, ya kan? Berarti ataikun bersama secara mutlak, maka membawaki kepada samayan adalah yang cocok dengan nafsul amri, yang cocok dengan realita. Realita ini berbicara atas realita. Realita yang betul. Realita yang betul, syarak. Kaya kan? Halo, nyo. Yang benar. Wal fasidu dan bermula kias yang basit qabla zuhuri fasadi sebelum nampaklah dan bermula kias yang rusak sebelum nampaklah rusaknya kias ma'mulun bih itu yang diamalkan dengannya kias sahih sama seperti kias yang sahih. Jadi punya kias yang rusak niku segala nampak kerusakannya kalau nyata berarti dihnya adalah kias yang rusak dan kita amal dengannya niku sama dengan kias yang sahih. Hai, hana debu ti. Maknanya te kerusaknya nyokon kata-kata fasid itibar pu ya. Itibar ma yu awalu ilaih kan. Wate kada debu rusak ya kan. Munya hana debu rusak berarti buta ji. Ha? Saya cara kia bukan ba. Hai, jid bukan jid. Jid. Hana indah hamil ke kita mujtahid. Mazhab dengan mujtahid fatwa kan? Mai tayo khora yang pertama khora dia. Berarti munyo secara musawah mutlak je, alhamdulillah. Musawah mutlak bukan je. Kia balogak ada hanya tembang kia syarak. Kia syarak tak kia betul. Ya kan? Ada apa kia je untuk nak dalam parik kia. Hakiyah ma'al farik. Beda hasa kia. Makanya hana aku kena kia ma'al farik. Kia hana tapi beda hansa. Hansa kia. Untuk tentang undang-undang kia. Ya kan? Kadang tekun bunuh fi'ilat hukmi. Fi'ilat hukmi berbicara tentang ilat. Maka masalah ilat harus faham. Olehnya ada kepaham masalah ilat berarti kata tentang masalah ilat. Nak kawadah ilat. Ini sesuatu yang kejibat ilatnya sehingga nanti hansa kia kena. Letak di mana lagi? Habayan kau kan? Mudah aja. Mudah menyojud. Berarti punya duk. Hotel pegah ini arti naturah kias fasid. Kita pegah bunuh. Karena memang na jalan untuk kias. Ya kan? Hai bak ilat hukum menurut pandangan kita yo bunuh. Na tamam ilat. Cuman urangnya munyo budoh tak kiah kero tu putan kiah. Kali ke kiah madu lele mujtahid awal. Dia tinggal bak kecuali bak atas hal yang baru. Atas hal yang baru. Sebenarnya atas hal yang barunya kan kiah sebenarnya. Kedua acuan kedua kenan. Kiah sih.
Tapi kan kias yang lagi dah pegah bunuh menjadi ketentuan adillah syariah yang pada dasarnya. Karena menyo kias yang maksudkan di sini makna hamilnya aku mujtahid. Maknanya nak tergolong dalam mujtahid. Ha? Apa? Buang idah hamil ke kias balogat. Kena biar tanggung. Kias balogat tadi. Balorat. Nya kias balorat. Dia tak buang hamil. Kan? Hai betul. Betul ya. Memang ada tanya orangnya kias tanya orangnya. Istilah je pedua berakun. Atau hukum karena tipu sama cocok na sama ngatayan. Berarti atau barangkali kias juga cik. Atau kali bu mujahid awal. Tak puluk kena lah atuannya lop. Oh hana lop mesti rayuk taknya. Ya bayan. Ya. Itu makanya ada dalam halnya tu kalau detail betul benar. Bak kias-kiasnya. Buktinya atas hal hukum hadisahnya kan beda-beda cara kias. Beda-beda cara bersama. Pakan beda-beda aku karena kan mujtahid. Nanti ingat yang tanya bahas watehno dalam lokal tentang masalah dakut kias. Nak kias bak mu. Nak kias bak petani. Hai dakut profesi yang dengar yang ada bahas. Yang so yang kembuk perahu lama. Bodoh kaya mati kedih kita mulai acuan je sama rat no. Yang tekalan yang kias secara adilah syariah yang pada istilah ulama usul. Karena hanya tamu kata mujtahid. Tapi cuma perlu acuan tagai kan. Menurut gaknyan berarti menurut itulah agayan mutalaah gaknyan yang cocok sang kena. Dengan alasan pulan. Sehingga hanya tekun siji kam jadi dalil syariat. Karena beda-beda dia. Mujtahid. Haji hamilnya mujtahid. Maka kan atai mujtahid beralih kepada syarat mujtahid kan? Syarat mujtahid lah. Dani dia. Dani. Hana. Hana mampu. Hana salah. Hana salah. Hana salah. Yang penting katanya mampu lagi dah pegah bunuh dalil syarat untuk ijtihad budak doa oleh. Dan benar bak tanya. Baik tanya kan lagi apa bunuh jid sabuh hadis, dua buah hadis gitu. Ayat dua krek. Poten dak kiyah kadang mupok ngan je, handa depu pi sebab betul hadis handa jid tu. Ya hina itu. Nah. Makanya kan untuk hukum hadisahnya, kan hukum hadisah untuk perkara yang barulah. Kita benar sadar akan bahaya. Tapi hukum hadisah kena hukum baru. Sampai ni hukum baru. Ka al-yawma akmaltu lakum apa? Kata punah. Ni hukum baru. Hukum kena mandum. Maksudnya benar perkara yang baru. Perkara masalah baru. Sehingga hor pedu katanya. Karena hana awal. Tengok kan? Jadi untuk patokan ji niku, untuk patokan ji munyo uronyo yang jid kepada tanya pun jid semikin. Itulah angka lagi kitab fikih Islamiyah wa adillah. Pakat karena hinan dalil. Wateh hinan mesti nak hukum hal yang bak baru, kan bak baru nak gebah dalil kenan ge jadi. Kenan ge pertama. Jadi kajilah. Cuma nanti di saat hana moho pertama ni maka nalah benda untuk berarti istilah ji majlis fatwa. Majlis fatwanya lagi benar. Berarti menurut itlak masing-masing, berarti toh ramai yang nyan. Tetap berbeza cik nak. Lagi mutakarah cik. Berarti kan beda-beda ya. Berarti yang kesimpulan ni gimana? Yang taruh ramai. Nyan menyatakan nyan kon menjadi kias ataupun adillah syariah yang lagi kemasukkan di sini. Dia memang sumber hukum utama. Tengok tu mata tak sama mentang. Kaji kan uronyo yang ada kesalahan dan kebenaran salah-salah kias tu. Salah-salah kias.
Rum kias mutiji. Tengok kan lagi ada apa le kias ma'al fari. Kias tapi itin sama tapi na beda anda. Maka hanya pakai kias apa sahib. Kaji tengok ada di hukum pun hanya sebarangan di umatnya sama alat ilat ataupun alasan lagi barang pula kena je. Kali itu lagi kejadian mereka kan peng harum dia tu Hai dah betul mana. Jadi kia juga kia ke bermenok kia ke je. Nya atabak dah. Mak kabe itu dia yang punya sesuai. Padahal kan kalau nah ada dalam kitab kalau tulis ku pun dak kia lagi tengok nanti. Ada pegang sangat tahu kamu tulis. Kaji ilmu punya kia yang hudi. Nya sama ke dia hadi je punya ada baca. Jadi bahasa kamu tulis mentang dah baca. Yang urunyan kalau lebih faham, kalau lebih le, kita sampai kitab baca. Urunyan nanti kitab-kitab yang sekarang ni kali baca tu perbandingan sehingga otak tulis sekarang kitab kan kadang-kadang kan ada rira kan. Buktinya urutan kitab tanya kitab kiban pun mukhtasar. Oleh yang syarah, oleh yang intisat lam, oleh yang syarah lam. Mata gop kalau kaji tagop mandum kibang syarah mihana kaji tagop. Kibang syarah mihana kaji tagop. Kibang ringkah mihana kaji syarah gop mandum. Kali nak berdekat budak tengok. Siapa sirau dah you. Kaka. Ibarat dia punya syarah tagok kan. Haba gop tanya syarah hati. Haba kera syarah kera. Mesti tanya lita syarah haba gop. Dia jelaskan haba gop. Ada yang baru begah. Anak buah dia menan dia kena. Maka hancur dia. Dia pegah lah sepulan. Udah dia. Mesti kira tanah tak pegah. Dia dah pegah tak kera. Anak kena syarah. Kaka penjelasannya. Kan? Kak. Mana dapat fatwa? Dah ni temu dalam dapat fatwa nanti. Istilahi kita yang orang mana ju. Nyan kai idang ratno. Al ulama'u mitadang hadis warisatul anbiya. Urunyan yang menjadi ulama, urunyan yang banyak ilmu di istilahi kesepakatan. Urunyo yang rame-rame, urun yang nak ilmunya menjadi pegangan katanya. Jadi intinya mungkin salah urun rame. Urun rame yang betul tapi yang urun rame salah hadis. Urun rame yang betul. Makanya kena Nabi la tajma'u ummati ala dhalalah ya kan. Tidak berkumpul umatku di atas kesesatan. Jadi urun ramenya aku mungkin pekat bak salah tu mungkin. Nah pasti hana tu ilah hukum. Dia buat balik yang sarau ke ilah hukum. Ka tu. Ada tu matan ke? Pak titik kita. Melakukan tabuh kera tu. Pu kitab mana titik. Ka putra pamatan ju ngajak pajang ijak. Wa hadda syekhuna dan menta'rif oleh syekhuna Kamal. Ibni Hammam. Nya ada pun orang. Pu Hammam, pu Himam, pu Humam. Dia dengan ha. Dia dengan ha dia. Nama demam tu. Hanya bet salah nanggop. Nya pu Humam baca di pu Himam, pu Hammam. Nya kalang kero. Dan telah menta'rif oleh Syekhuna Kamal anak daripada la'ana sawab tu berarti Humam. Betul kan? Al-qiyasu bermula qiyas. Akan pun ta'rif. Akan qiyas. Dengan pun ta'rif. Bi'anahu dengan bahawa sesungguhnya qiyas. Musawatu mahmul. Itu menyamakan mahmul li akharin. Bagi yang lain. Pak sama. Fi'illati hukmi syar'i lahu. Pada ilat hukum syarak. Lahu baginya baginya 4 mahal. Sawati mahal, baik mahal mahmulnya. Di otak mahal. Kitab tu belum. Putar ke berah?
Pat. Nak ta'arud mahal ke betul. Sebab meno? Ya. Hai bunyo mahmul kanyo hana gemai musawah hai. Gebaju hamlun. Ya kan? Karena musawah buno secara umum ju. Bi'anahu dengan bahwa sesungguhnya kias itu menyamakan tempat bagi tempat yang lain, bagi mahal yang lain. Berarti makna mahal ini bukan makna tempat yang bukuknya, ke tempat duduknya. Berarti mahalnya adalah sesuatu ju maksudnya. Bagi yang lain, pat teman bersama pada ilat hukum syarak lahu baginya yang lain. Wahwa dan bermula dengan ta'rif itu la yashmilu ghaira syar'i, itu tidak melengkapi akal selain syarak. Lakinahu akan tapi yang ta'rif aksadu anil hadil awali, itu lebih ringkas daripada ta'rif yang pertama. Wa aqrabu illa madlul qiyas, dan lebih hampir kepada madlul qiyas yang lugawi. Yang lugawi alladhi marra bayanuh, yang telah lalulah oleh menyatakannya. Hangat trip aku dengar surah lagi. Jadi ta'rif oleh Syekhuna Kamal Ibnu Humam yang gekun dengan kias adalah menyamakan berarti tempat bagi tempat yang lain. Makna tempatnya kita sesuatu lah untuk lebih tabung makna mahal lebih umum. Kau kan? Hai sesuatunya je kemahajak boleh nampak ke rente. Hai tasurah ngan surah pui kena. Pui kena. Iltizam lazim daripada sesuatu kepada mahal. Kau kan? Jadi menyamakan tempat bagi tempat yang lain pada ilat hukum syarak. Pada ilat hukum syarak. Nyan ta'arif yang lagayan ku nyan hana ditamong selain daripada syarak. Apakah? Karena kajah juga pada ilat hukum syarak. Sama dengan menyokong ilat hukum syarak hana dah. Ya, berarti barang-barang yang hana mengandung syar'i hana dah. Yang hukum syarak. Jadi khusus hukum syarak mendang. Yang hana hukum syarak hana dah. Lakinnahu akan tetapinya ta'rif itu lebih ringkas daripada ta'rif yang pertama. Tahu ta'rif yang pertama? Ta'rif yang pertama hablun maklum bil fa'likat. Ya kan? Dan lebih hampir kepada madul qiyas lughawi. Dan ta'rif yang lainnya nuku musawatu mahalli li akhari fi illati hukmi syar'i lahu, yang lebih to kepada kendaki ataupun madlul qiyas yang lughawi. Qiyas yang lughawi adalah takdir wal musawah. Berarti madlul itu. Ya kan? Yang ke lagi yang kau ta'rif le Syekhuna Kamal. Berarti madlul qiyas yang lughawi yang telah lalulah penyataannya. Toh, ya itulah takdir wal musawah. Wa salimun, dan itu selamat. Mimma urida al awal, daripada barang-barang yang didatangkan akan yang barang di arti yang pertama. Toh teman barang yang didatangkan di arti yang pertama. Min annal hamla, daripada bahawa sesungguh hamal membawa ataupun qiyas fi'lul mujtahid, itu perbuatan mujtahid. Fayakunul qiyas, maka adalah qiyas itu fi'luhu, itu perbuatannya, fi'lahu itu perbuatannya mujtahid. Ma'anahu, berserta bahawa sesungguhnya qiyas dalilun, itu dalil nasabahu syar'u, yang menegakkan akannya dalil oleh syarak. Nadara fihil mujtahid, memikirkan padanya dalil. Ataupun padanya barang oleh mujtahid ataupun tidak. Kan nas sama seperti nas. Lakin akan tetapi jawabul irad, bermula jawaban untuk yang didatangkan, annahu itu bahwa sesungguhnya hal wasya'an ataupun qiyas la tunafi, itu tidak saling menafikan bainahu, di antara keadaannya qiyas itu perbuatan mujtahid dan menegakkan oleh syariat akan dianya qiyas, akan pun hana menafikan akan sebagai dalil. Jadi yang punya ta'rif yang gebang oleh Syekhuna Kamal Ibnu Humam yang selamat daripada komentar yang nak ta'rif yang pertama. Tahu komentar yang nak ta'rif yang pertama pun. Ta'rif yang pertama kena ipat nak katakan indal hamil kan?
kena terjadi hinaan berarti mujtahid mutlak dan muqayyad. Dan muafakat berarti dengan nafsul amri ataupun hana, kau kan? Toh berarti mana komentar. Bab tak ada yang pertama, iaitu kiasnya adalah perbuatan mujtahid. Sama dengan menyukamanan, kiasnya adalah perbuatan mujtahid. Padahal kiasnya merupakan satu dalil yang ditegakkan oleh syarak. Apakah, kau kan? Nyo secara umum, apakah naga fikir oleh mujtahid ataupun hana? Sama lagi nas tadi. Mio nas dua, Al-Quran dan hadis. Berarti hana tinjau kepada buat mujtahid. Apakah barang yang naga fikir oleh mujtahid ataupun hana yang tetap menjadi dalil. Tetap menjadi dalil. Akan tetapi jawaban komentar ilikat, jawaban komentar ilikat, hana menafikan antara kias buat mujtahid ngon ditegakkan oleh syarak akan dianya akan sebagai dalil. Mandua je ke dalil. Karena pekan lagi ada pegang bunuh. Karena walaupun buat mujtahid, iaitu yang itibat adalah kias yang sahih. Kias tersebut muafakat dengan nafsul amri. Nafsul amri itulah nas. Tahu kan? Itulah yang kalah dengan nas. Makanya nyan hana saling menafikan. Nyan untuk jawaban iaitu perdebatan ataupun komentar bab ta'rif lika. Teman menyatakan cocok ta'rif kamalnya, ta'rif Syekhuna Kamal, nyo lebih selamat tu. Ti hana le komentarnya. Kajilah seperti yang syariat. Mendengar ya hana syariat ada mau ju. Dan lebih ringkas dan yang lebih tahu kepada kendaki ataupun maksud daripada kias lughawi. Kaji Allah a'lam bissawab.